Bala Ken Rosas. Pinapalabas, pinatay ni Tiago Timaysa Akadwada iti simmangpet daytoy, kalpasan ti panangkamat dagiti pulis. Nagbaligimet ni Nardo iti panangrames na ken ni Alexandra. Adadan at dimagsan ti kaso asang sangwen ni Nardo. Nasyan ni Susan iti nagbanagan ni Alexandra iti lalaki nga inayat na. Itimet panagawid ni Susan ang mangala iti gamit da ken ni Alexandra. At da nakauneg iti balayda. Itagagayem, denggenyo ti tuloy ti nobela tayo ang napauluan. Bala Ken Rosas. Agtang na ka, Susan. Nato, Wanted kamin kadagiti pulis. rinamas mo ti anak ko! Awanan ka, iti baen! Agtang na ka! Saan ko ari namas ti anak mo? Agar aramid lang iti istorya. Tapno pagsinaon na ta. Anya, Di mo lang amin amo. Nuan niya ti aramidem day ta anak mo. Agdan no biyo na. Agasam day ta. Iti day jay a kinaubing na. Addan ka relasyon na. sana po doon ay tangay bagbagam! Amok nga ay ayaten naksusan. Sumurot ka kanyak, itamad laeng. Kadwaan nga, iti adayok. Anya, Kasapulan ka. Mapantay jay lugar nga awan makamamo ka data. kasanon ti anak ko! Napatpatag ka di ti anak mo. Ngem iti siya. Kasta ka di, Susan. Dayto ka di tibag mo. Ala, pumanaw tan ditoy. Santa sayangan ti oras. Pumanaw tan. Nana Saling, apay adi matlag subli ni mamangkon. Ang mga nuadan, di tadalan. Nana Saling, anya pa'y ti ser-serbi ti biyag ko. Iti dayta na pasama kanya. Pinatay dakla ko man. Di ka kumaagsaw iti kasta. Balasan ko. Numabalin la ko maasya kundi mang patay iti daytay a tao. Saan? Di mo ikabil di ta imam ti justisya. Madusan to ti tao anangaramid kan ka iti kasta. Kanon to pa'y mapasamak dayta. Adon to pa'y ti krimen ang maaramid na. Mabit lang. Tulungan na kami kini Susan ang makalibas dito. Umuna kayo. Delikado na makakita ka na kayo na dalito'y balay mi. Saan kami matlang agbayag? Anya ti kasapulan nyo at tulong ko. Kwarta. Ikan na kami iti kwarta. Ikan kayo. Apay kay tinasaan. Angam, agsubli ka. At ang tupay kayat ko nga ipaaramid kan ka, Nardo. Matungpal. Ngam agpalami isak paylaen. Mabigpig ko na dyan tamo. Yan ang tagkadatay ti kwarta. Kolumnista iti may sa paghiwarnak dayjay. Kasanong nga ang koneksyon mo kan ko na. Kan ko na nga dapay sa bali nga ipaaramin na kan ka. Anya day jay Nardo. Sumarteng kan. Tinapatag ita kat makadayutan. May lamangan ta dagiti salbag apan nakabagiti lintag. Malagit ko ni Alexandra. Salbag kiti. Natalgad ti kasasaad ti anak mo. Iso asaan aday ta ti panunutem. Sa dino ti pangipanam kanya. Aguli makalaeng, Susan. Siya ti makaamukan ka. Anya nga ta tinako na kanyak ni Mauricio nga ipatrabaho na kanyak. Maburbur tsa anak. Nadamag ko tinapasama kan ka.
Imbag lakit din ta pinalubusan da kasimrek diti ayan mo asilid. Dito yak kanupay lang. Aging gaasan ama kompleto ti iwaywayat dang investigasyon. Adun tilangan mo yung eskwilaan. Adun ti na mismo akwis tayo. Pamela, diyak ka mo na maituloy ko pa iti panagadal ko. Apay kit din na saan? Mapupukawan tinamnamak. Saan mo kumapanunutan dayta? Saan lasi ka tinagbalhin a biktima? Oro-orayak ni mamang ko sumangpat. Kanayon ko at ang tanawan ti tawa. Tapno mapasungada. Awan matan. Alexandra, Dinaksan kaya't asublyan ti inag. nakarikap day ta balay da nardo kan Susan. Manon nga aldaw akasta. Nasiputan nyo ka di anagawid dito ni Susan. Ay, saan mi nakikita? Napanan na nga rudan. Nasken amalukatan ti balayda. Tapno maamuat ti kinapudno. Palukatan tayo no day ta ti kasapulan. Wen, dagiti pan nakabagi ti lintag ti mga ramid iti dayta. Mabalin na makatulong iti investigasyon da. Ti anyaman na matakwatan da di taunag ti balayda. Nanasaling, ibagayo man kanyak tipod no. Apay ngawan matan ni mamang ko. Ay, Sublan nakadipay wan na sanan. balasang ko. Awanan dagiti gamit na iti balayo. Anya, Kat awan ti makaibaga. No puwersa nga insurot ni Nardo. Wano bukod na akapanunutan as imburot kanwana. saan? Naurnos ti balayo a pinanawan na. Kaya't naasawan. Saan anapilit? No di kat si tatalugod as imurot ka ni Nardo. Alexandra, patibkarong ko matipakinakam mo. Adaak ditoy. Saan ka abay-bayan? Pagpatiglaan day ti apa naglaglamang tanardo. Italaan da ito'y. Di ka madalagan. Ipaay ko kan ka tinanamay apa nagbiag. Nairamraman ako na. Kasano pa yan tibiyag ko? Da nagmunaya. Siyok ti makaamukan ka, Susan. Ala, maturog ka kid din. Tani, Rabin. Katsika, papanam. At dauraya ka tao. O sino man ang dayta? Ni Tiago. Agkita kami ngamin. Tadanas ka na pagsaritaan mo. Nagrigat taglamang, boss. Sa kita ang tinangak. Kaslag palpalama. Dandanisan ka na bigbig, Tiago. Kasla sana si ka. Babae ni Tida ito'y alangak. Makapagdakiwa sa klata iti sa di naman nakayat ko. Saan da ka mabigbig? Nalaing ka talaga, Tiago. Ket day ti pagbilibakan ka. Si Morot matlang gayam kan ni Susan. Mabalin ayam saan. Pinanawan nanti anak na, gapo kanya. Uwan gayam. Apa ya pinayaban nak, boss? Anya man nante kayat mong iparamid. Napudo takpay laeng, Tiago. Isuasi ka pay laeng ti aggunay. Day talaga yam. Asino, boss? Asino ti kayat mo? Apatayan. Adon, tinaypabla kong artikulo may papan iti negosyo. Uwan nga ron. Ngay supayan ti pagbakbak nangan. Classmate, panawan mat siguron tapno singiran ka. Nagtadak batan idikan ka. Di mo sawan dahi ta, classmate. Sabali di. Sabali ita. Regular matan, ti panagbayad ko kan ka. Regular mat nga damay pablak nga artikulo may papan
kam ka. Amo mat tinapasama kiti ko. Sala nga dahil tati negosyo, ang mabalin mo, ang pangalan iti kwarta, Romy. Di na ko maalilawan. Ang classmate ta, agayam ta. Agam no kakastoy ang pampanag sa balin dahil ta asaritan. Butbut nga nak ka di, Mauricio. Ibagbagak lang ti mabalin na mapasamak no di kagbayad. Anya. May sala nga kamalim. Kabala ka pirjam, ti kinataom. Pirjak, iti tong palbiag. Darius, ada ka matgayaman. Kumusta ti panagadal mo, Barok? Ada ka di assignment mo? Dad. Nasabat ko man ng kolumnista. Agkarasubli dito'y balay. Ken, nadlaw ko. Kasla makaungungit. Anya ka dito'y bagbagaday jay ataw. Apay nga naman ng dito'y balay. Kaga nga, ita reporter kat nga rod. Amumatan na kita. Sanda nga agsardeng aging ka sanda maala ti kayat da. Kayat da? Nga niya. Kwarta ka di, daddy? When no? Bayad iti istorya nga raramidan da. Impormasyon. Sanda nga agsardeng. Aging ka sanda maalat impormasyon na suratan da. Ken, aguray kayo, dad. Agkalingitan kayo matan. Aircon mat da iti opisinam. Di labad madlaw mo. Ala, ayaba mong ti driver. Tagpay tulod ta ni Jay Balay. Anak ka makaturog. Tiyak maywak sili ti panunot ko ti imbagaday Jay Mauricio. Tiyawanan bayin. Tamay tulad nakabutbut ngan. Marwam kan Mauricio. Nabayagan. Adi mawat kay ti kwarta kanyak. Manunatawan. Panawanan. Tapno mabaliwan day ta sistema. Dandanin malpas ti istorya amang pierde. Itinagan mo, Romy Campion. Mabalin meta parwarag nga inside job. Di pa nakasarak ti kop na. Tapno mamuan, dagiti tattao, anatakawan. Ngayon ti kinapudno. Maluglugin ti negosyo na. Mabalin mo siguro nga inayon ko dito'y akabayatan ti panagsagsagaba ti asawa na iti cancer. Na duma-duma a babae ti kinadamdaman. Saan, Mamang? Saan nakapanawan? Mamang! Alexandra! Mamang! Alexandra! Mamang! Ring ka! Ay, Tagtagayin ang lagayam. Kaslag paiso. agpukpuk kaw, kabalasang kaw. Nakita ngamin ngayon madayon ni Mamang ko kanyak na nasaling. Pukpuk kawak kang pwede. Ngam, sanak ngayon kaskaso. Nabakibat ka laeng. Tinasayaan. Ipandag mo dahito Biblia itipungan mo. Tapno saan kan mabati ibat. Nanasaling. Kumusta nga tan ni Mamang ko? Sa dinon ti ayan na. Sa dino tinagapwam, ha? Napanag lang di taro bayan. Apay at inong panag. Saan ka mabalin arumwar? Naawatam? Nardo, awanan ka nanta. Kasano nga agbiag ta ditoy. Kinunakmatan kan ka. Siya ti makamo. Umay nataikan iti makan ni Tiago. Diyak kaya ti kastoy a klase ti biag, Nardo. Aglamlamang. Kunak man no ay ayatin nak.
Apay akas ladinak kayat akadwa ditoy. Nagbaliw ka din tiriknam kanyak, ha? Saan? Di mo padpadasan ti pumanaw. Kabisadok da ito'y kabakiran. Iti ka nito a pumanaw ka. Siguraduem, di ka mabirukan. Sa anak nga agpangadwa amang pataykan ka. Una yun na panakairan ranana. Naranak matlangan da ito yabakat. Surutak. Sana bale. Sanak matkitiyamat lao asyak da ito'y. Takasla kag palpalaba. Sa tino nga tati papanak. Sa tino nga tati pang tirakan ko ada. Mayat da ito'y nga istorya. May papan ken ni Mr. Kampiyon. Iti kanito ang maipablak da ito'y nga istorya. Madadalen ang manimpinsan tinagan da jay ang Mr. Kampiyon. Uray siya tupay amang basbasa. Jakla pagarupan nga itilaksid ti kinaman nagtulong ken kinaimbag na. Adugayam ti dakes apalimod na. Sigurado. Madadala mamimpinsan tinagan na. Numabasa dagiti tattao da ito'y apagiwanak. 20 na taon ko iti kastoy at trabaho. Jakitin kabalan nga ramidan ti kastoy nga istorya. Sorry, Romy Kampiyon. Ngam isakripisyo ti panagayam ta. Nuapay mo't namin nga ipilit ko pa ilaang giagawid. Ita, madandanagan ak lang arod. Kaslang amin itay pa'y lasursurutin nakday ta apilay. Anya nga kano, agsardeng ak pa'y laang. Padasak nga ikan ni tilimos na. Ay, kapsat, at to'y tilimos mo. Agiyaman na, nana. Ha? Nakadumog ka? Ay, saan ka nga agpain? Kaya't mo ka day, tanayunak day tainted ko alimos. Malagip nakpay ka di. Ha? Sika? At patingkan tibiyag mo. Saan? Aglibas ako. Ang mga nod na makakita kanya. Natayngatan ni Saling. Anya matyagur uray agasat ken ni Alexandra. Agbaligimot ngatan ni Mauricio. Amang dadaol iti kinataon ni Mr. Kampiyon. Gagayem. Ti uliwayan na denggen, ti tuloy, tinubela tayo anapauluan. Bala Ken Rosas! Bala Ken Rosas! Dinapalabas, naramidan Danardo ken Susan ang nakapaglamang iti adayo a lugar. Nagpatulong nga rod dagitoy kini Mauricio. Kabayatan na, gapo iti panagkadkad ni Mr. Kampiyon amang ted iti kwarta ken ni Mauricio. Nagsurat na ito iti artikulo kontra ken ni Mr. Kampiyon. Iti met panagawid ni Nana Saling iti balay na. Naranaan ni Tiago da ito'y anang limlimo ngagpalpalama. Sinurot ni Tiago aging ga makadanon da iti nalemeng a lugar. Ket dito'y pinaltugan na ti baket. Itagagayem, denggenyo tituloy tinubela tayo anapauluan. Bala Ken Rosas!
lagi pinakpay ka, di. Sika? At patingkan tibiyag mo. Saan? Paglibas ako, ang mga nod na makakita kanya. Ada sa nga ili ni Nardo. Denggak ti pagsaritaan da. Sana kadagos sa makaumay, boss. Tinumpal ko nga minti karikal ka. Kasta ka di? Natayan ti bagat, boss. Ninanasaling. Nasaya, Matt. Nung natayon Isulakit ti tinatna kamate ni Tiago a pinatay na. Boss. Ato'y tiginatan ko ka ninyo kay ni Susan. Agyaman at Tiago. Ket, kumustang dagiti pulis amang birbiro kadata. Mau badan tumatlaing, boss. Saan ka nga mo? At dagaya ng itisangwanan dati tawa birbirokan ka. Nanasaling. Apay-apati si kakatin Ramanda. Nagdakas na talaga. Alexandra, ano dagiti classmate tayo ang makipagladingit? Agyaman na, Pamela. Nadalaan ko mamaaramida. Tapno matulungan siya. At nakaasi ti Diyos itikas kanya, Pamela. Alexandra, Agpatingga ti kinadakas. Iso sa anak ang mapukawon itinamnama. Nanasaling. Saan kanto ang malipatan? Nagbalin kan apaset ti biyag ko. Iti oray ka anuman. Diyak tumalipatan dagiti pamagbagayo kanya. Tadagita ti mang papigsay ti pakinakam ko alumaban iti daytoy abiyag. Alexandra, Sino kayo, ma'am? siya ni Mrs. Meneses. Corazon Meneses. Kat dahito mo ti asawa. Ni Major Meneses. Kita kayo lang ang makita, ma'am. Sir, Manungal daw nga da kami tilamay ni Nanasaling. Saan kami ang nagpadla? Maawatan mi ti pagdagdalanam ita. Amo ka na sa papayunay tapno ipagami da ito'y kankangam. Pagpampanunutam lang. sir. Amom. Awan anak mi. Ket naawat mi na saan kami amadaan iti anak. Kaya't mo kadi ti maibilang iti pamilyami. Manenromi ti umawawag. Madamdamagan ang tisal pagataw. Namo na siguro nga day pabla kung artikulo kontra kenkwana. Hello! Oh, classmate, kumusta ka? Nabayaga ka pumaspasyal ti tayo opisina. Busy kami, classmate. Umay kagpasyal. Kitag no at dawayak. Bye! Talaga ang madandamaganan. Kitag man ita, tilaing mo, Romy Campion. Oh, basta niyo na iti apatiwan na. Okay niya, data. Ay, adi, data. Adi tayo Si Mangpat ka din ni sir? At adi ta office na, ma'am. Dan dito office na. Ang trabaho kayo analain. Nga basahan niyo pa iti artikulo dita pagiwan na. Okay, sige, basahan niya eh. Sir Romy? Come in. Good morning, sir. Nabasang ka din daytoy? Ha? Oh,
At iti may sa kopya ti newspaper. Kung nagmanagayam kayo iti reporter, kita sir. Iso ti akin surat iti dayta. Saan? Saan? Taryaos Barok, di ka numununag dita opisina ni Dadem. Nakalakti ruangan? At the meeting da. Saan mo ida mabali na disturbuan? O sige. Urayak lang aro din amalpas ti meeting. Mala. Aglugan kan iti kotse, ta itulod kan iti balayo. Saan, tata? Kadwatan ni daddy nga agawid. Ay maudi ka no. Ala, aglugan kan, ta iyawid kan. Saan nga agawid, tata? Adyak kadwa ni daddy. Unay ka na ya. Sana natangkan ti ulong Darius. No ide, naturay ti amam. Ay, sanitan. Anya ti kayo asawan, tata? Kunam lang anghel. Agam narinukar matgayam ti kaunggan na. Nag-resign akon! Malimod nagtrabaho dito eh! Hoy, agulimak kayo. Awan, nag-resign kami, sir! Saan? Saan dak ka di amangag? Agulimak kayo. Sir, saan na ka nadungdung ko? Awanan, madimin, sir, Saan nagtrabaho dito ko eh! may tuloy tayo dahil ang meeting? Nakayo ka kadwa, kayo tubay! Empleyado. Wanji, Iskan lang nakasma! amo masana pudno dagiti na isurat iti na ito yung newspaper. Amamo na kon. Oray siya. Diyak ko mapat yan. Naglawag din na ilalat dito eh. Oh, nailalat dito ti oras kanal daw. Kan oray pa tiladawan. Umanaw tayo! Ladawan niya ang sekretarya nga inarako. Umanaw tayo! Oh, sa dino ti papanan nyo? Nag-resign kami aminan, Mr. Kampiyon! Oh, Imin kaya't nagtrabaho pa ikin ka! saan? Dunggandak. Umanaw tayo ka kadwa! Agpalawagak ka na kayo. Agad! Agsubli kayo. Nakadanuntan. Kanya pa lang tara aramidam ngay Darius. Bumabaka na. Agsubliak matlang iti opisina ti amam. Nakalakti ruangan ti kotse, tata. Aywan na niya. Rumorkan. Agyaman nak, tata. Oy, Darius. Iba kami iti katulong. Ilutuan na kami iti kanan mi kinibanji, ha? Wen tata? Adda ka matgaya man Daryaus. Hindi dadaim. Adda pa ila iji opisina da, nana. Ay, itala ang anauday. Mala, sukatam nga rudan dayta uniformaim. Tagbuya ka pa'y ititibay. Aggidan kayon ton amangan kinidadaim inton sumangpag. Nana Linda. Nay, apay akastangay ti panang matmat mo kanya. Adda ka di amuyo palimad ni daddy? Palimad. Ay na, anya kumangay ti palimad na. Nasingpad at tao ni daday. Apay anak ko na yung nasingpat. Mano kamay akatulong dito'y balayaw. Pulaos, asaan na kami ngay nung ungtan. Dahil jay laang ti makagapo? Anya kumapay nga iti mo ka sa balay. Agpatingga kami laang mag dito'y balayaw. O sige. Mapana ko ni Gisilad ko, nana. Ayun gayam. Ilutuan nyo kano iti kanan damang banji. Anya, apay ngay lutwak ita. Kat adamot balay da pangananda. Naglaing damutan ngay. Pudno ka day, ngayon baga na day taken ka. Ay, nagpuskol mo tan ngay tiro pa dagit ang agasawa. Oh, ayan na nga itibus mo, Banjay. Agawid tayo na tani mabisina ko. Tsaka mo, agkulkulong di taon nagti opisina na. Kita man, ang mga nuna atake matan. Saan ka di aday tati kaya't mga mapasa? Shhh! Agulimag ka.
Ato pa'y latitaw nga karalabas. Nung ay mangagda ka. Di maamuandan tong tipod no ako, Lormap. Apay, siyak lang ka di. Uray si kama lang. Nay, iso day tang tipos mo. Agawid tayon. Siya kung timang bit-bit iti day tagamit kan bag ayawid mo, sir. Agyaman akbanchi. Nabanuga ka talaga. Dahito yan ti pinaka-stressful ngal daw ko dito opisina. Ay, sir. Aglukan kayon, ta itulod kayon. Ni Darius, sa dino ti ayan na. Intulodan ni Ray itay, sir. Kaya't nakanungamin ti agawid. Saan pa nga anal pas ti meeting yu itay? Kasta ka di. Aglogan kayon, sir. Nalukatanan ti ruangan ti lugan para kada kayo. Agyaman ak, Vanchi. Sir, nakadasarang ti makan iti lamisaan. Sir, Lukatam lang ti ruangan, Linda. ay, sir, urayin na kayo ni Darius, ijay kumidor. Danggayan nyo ni Darius sa mangan. Sana ka mabisin. Nay, arak ba't day tasang-sangon niya, sir? Kaya't ko tiyag may sa Linda. Asikasuan nyo ni Darius. Kanuray daray kan Vanchi. Dito'y dakano nga mangan. Owen, sir. Ibaga madinaksinga ni Darius. No the assignment na, tulungan nyo. Owen, sir. Danom man, Banji. Salbagkit di. Umpay magkatulong dito. Sika na nga min ti tumakder amapan mangala iti danom nga inumam. Saan asika ti boss ditoy? Tapno pagsibiyanda ka? Isungaro na ng anak dito itap nung makarilaksak mat kuma. Danom! Agtan na ka man? Ang pukpukaw ka ditoy. Nakaulpuli magkabalay da itoy. Mangan ka kitin. Ato yan ti danom, sir. Unay ka dito abak-bakatanan na ya. Ay nagbayag kayo amang tadaya. Ay, Uray la talo kayo dito akatulong. Agam nagsasadot kayo nga gunay. At nga minararamitan, mi, sir. Kanda niya dito inluto masidahin me. Natang? Anyaman nga iti ipasidayo kini Darius. Kastamot laang asar. Natang nga may ti kayat na. Ala, panawan na kami. Makapirdi ka mo iti pandangan. Sika man. Sobra ka man kagsasa mo. Kunam no balay mo da itoy. Oy, Panji. Dahito iti imulam dita panunot mo. Dahito yan tirugi. Ang mapirdi tinagan dahita aser mo. Tandaan ang dahita. Ay, Darius. Sana kayat ni Daday amangan kay ti sangwanan titibay. Amangan nungtan na kamay. No makita na ka amang mangan kabayatan nga buy-buya ka. Nana Linda, kasano kumaamang anak? At damot damang Ray, kan mang Banji ijay, Uwan nga raw. Nagbayag ka. kanwan gayam. Talaga ka di asaan akayat ni Daddy timangan? Ay, nabanog ka nung amain. Sige. Mapanak tong nga di Giselet na madamdama. Ay, saan? Di mo disturbuan. Nana, kitaan nyo. Nainyus ni Daddy. Ha? Aywan! Ison sa dayta sumaruno nga ipadamag da. Ay, buyaan ta! Hello, Banji. Ano tiraramidam dito? Sana rin bang agpakita ka dito opisina mi? Makita na ka ni sir. Kaya't ko lang tiagyaman iti intulong mo kanya. Thank you. Iti inted mo apapilis kan pictures. Saan dito tirumbang apagsaritaan ta iti day takbanag? Isa pumanaw kan Mauricio. Tunggal Domingo, dua kami kandidatin nga umay makibisa. Itatadakan, sikan di kadwa. Makimismisa kayo kadimot idi. Sagpaminsan lang, ma'am. Di ka ko maagbabain kanya.
Irwam mo ti panangawag mo kanya iti mami. When, Mami? Kasta. Kalpasan na makimisa ta, mapantan to agpasyar. Ag-shopping ta. Gumatang ta iti kayat mo. Jay lakay nga palpalama iti ikid. Kasla mairupaak Oh, Alexandra, bangrugin santimisa. Umay kakit din. Mami, mabit lang. Adalamapan ko kitaan. Ha? Alexandra! Partakak ti makla. Naskan ang mairupaak anaimbag day yata Saan nak nagbitot? Kasla ni Tiago day chay. Ha? Awanan dito'y pagpalpalamaan na. Nagbiit matan nagpukaw. Kita ka na imbag. Ang mga no saan pa'y anak adayo. Ha? Dayjay, imakar iti pagpalamaan. Asit kak. Tiago, ikatam day tabalabal mo. Kat sumango ka kanyak. Ikan kay ti kwartam. Alexandra, bangrugin timisa. Oh my God! Mami, tila kay ngagpalpalaman. Isulakit di day ta tila kay akadwa ni Nardo. Sige, asit ka. Kasaritak day ta alakay. Saan, Mami? Kriminal day ta tao. Anya ti mapasamak iti dayta kanito. Pudno nga ta ni Tiago ti agpalpalama anak kita da Alexandra. Anya met ti mapasamak kini Mr. Kampiyon. Kalpasan anagwarasan ti dakes adamag kontra kenkwana. Gagayem, di yuliway na denggen, ti tuloy ti nobela tayo anapauluan. Bala! Ken Rosas! Nobela ni Elena Nudo. Iti direksyon ken musika. Jonah Rebotazo. May sapay asagot kada kayo. Ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasyon. Bala! Ken Rosas!